Yohanes biddu 10 ayat sada rodi ayat 10 songonom mahatana laus tajaha marsikat sorin tutu si tutudo na hudokot tuhamu manangise na sobongot siap pitu laho tubara ni biru-biru nama jakki siap dalan na asing laho bongot panakodoi jala pamangus Alai na bongos siya pitui, dito si parmahan biru-biru. Ukapon ni si jaga pitui ma di ibana jala di bege akka biru-biruido suarana jala di jodo akka biru-biruna di goar nabe laho manogi hossa tubalian. Ia na di paruan sudena di ibana, sabi doon na sila may ibana magdala. Gabi limuton akka biru-biru may ibana, ay ditada do suarana. Alai dangolo na sida mangihut na asing nama porus do na sida midai aidang ditadda na sida suara ni na asingi Asa di atau Yesus kaya atau kama otot na sida, dan di bawah na sida lapatan na di sida. dungi di dok Jesus mamuse tu na sida tutu si tutu do na hudokot tuhamuna au do pitu tu biru-birui Saluhut akan au menjolaniau, panako dui jala pamangus, alai na nangio nakabiru-birui na sida. ahu do pitui paluau do ganup na bongot sianau nalaho bongot jala nalaho ruar maibana dapotan japalan Angkor panako, olah panakoi, menanti dalam magodo, balai naro, balai naro, asa along magodo di nasida, olah malobi-lobi nasida, balai naro. ido sahat dah horas madhita saluhut nak damang dainang didok Jesus do parmahan nadinggan Jesus do si parmahani jala diguari mahuria biru-biruna molo diguari parmahan berarti ganup nasa aka narikot dina pinarmahanna sarihonon ni parmahanima songod dia pe ganup nasa parnguluon ni akana pinarmahanna diboto parmahanido ganup nasa akka parnguluon molo didok Tuhan Yesus do parmahan molo Tuhan Yesus parmahan berarti hitama songo biru-biru songo dia do biru-biru gawe disukun kadongan nasing do buasa ko biru-biru buasa dang dibaen habing alana bolo di timur tengah dakola biru-biru na dong adong do habing na di parmahani adong do lubu na di parmahani adong do horbu na di parmahani do raga makan asing ale spesifik ma didok biru-biru molo biru-biru na didok na disi ima nagabi si pangoloi na mangoloi do ganup nasa biru-biru tu parmahanna na mangoloi do biru-biru dia kaganup nasa songod dia na pinangido ni na parmahan ibana manang na marmahani ibana marhite-hiteo damang dainang didok tu hita asa gabe huria nas gabe si pangoloi tuhata ni parmahan na dinggani ima Tuhan Yesus Kristus sioloi ganup nasa hatana budang nuaing jolma holan na martangi yang tutuhani hanya tahu berdoa artinya hanya tahu meminta hanya tahu memohon holan na mangido tutuhani molo disukut tu hitan waing ngata para di ganup nasa dirita manangihon gitu manangihon molo martangiang rasudedo jolma martangiang bolo mangido na digad do sudedo rajolma mangido na dinggat tu dirina siad de bata nagabe
mangalehon pasu-pasu tu hita, manang bona ni pasu-pasu di gulutta. Sudah dora mangigili, berarti sudah magabi martangia. Sukus-sukun na, holan hata taido nariko tangi honon ni debata, HP hatana dang tatangihon. Ido didok hata ni Tuhan Yesus di bagasan trupukon, songo sada upama, di upama homma, ibana nagabi debata, ibana namarmahani. Laos hita majohot akan namangi huton ibana natargoar sisian nai biru-biruna. Moloso tangi biru-biru itu pajowun ni parmahan na boado ira-ira lilu. Moloso tangi do ganup nasa biru-birui dinalaho manangi honaka na dijouhon manang hata perintah, manang hata manogu, manang hata dinalaho mangelek mangido. Boado biru-birui. Tu sama hamuin na Tuhani disaddo japalan na lomak. Ape alaso tatangihon hatai tatutum malomotta. Talului maganup nasa na hobar tuakana taboto. Rikot na itu tu manangihon hata ni parmahani. Diak ka biru-biru. Songonima rikot na ganup nasa hata ni debata diak ka huriana. Rikot nai hata ni debata diganup nasa sisean. Alani damang dainang. Taparinggas dinalaho gabe mananginangi hata ni debata. Tutu dak kola si pananginangi. Alai doho do nagabe mangulahon. Alai unang salah hita. Sadi hari taboto mangulahon nadinggan molo maol do hita mananginangi. Sadi hari boto ota tu dia lah kata molo sotai pai hutihut do akka petunjuk nadong. Sotung gabe sanga nyasarate. Sotung gabe medau. Ate, bolo Google Map boy tong menyasar. Anda sudah sampai nak. Jadi do nang tobak la longo-longo di son naroh patakan. Makulum musiari contoh songoni. Alai bolo hata ni debatado nasi pai huti hutota di baga sa parngulun na parngulwota dan tarpatu pa ganup nasahita be na gabelilu disi. Debatado na punasa, debatado na marhuaso situ tu di baga sa parngulwota. Namang dainang, namang ihut. Ibana parmahan laos ibana do pitui. Pitu asabongot tu inganan ni na pinarmahan na. Manang dibarani pinahani. Manang gabi inganan parsatokinan inganan saliling-liling na muse. Ibana naman o tuhon. Laos ibana do pitui. Jesus isa diri na gabi pituni asabongot tita. Tuhara jaun saliling-liling na. Dakola ni. Jesus isa diri nagabe pitu di bagasa parngulwota asabongot tita tuganup nasa pasu-pasu. Bohado najulu di san. Najulu biasa na siya nakaliang ni ba tudo di baen akay nganan ni biru-biru. Manang bara ni biru-birui. Dangadong jedilana. Holat sada do pitu disi. Sianido na lahobongot, sianido na lahorwar. Dangadong nasing dalan na. Alay moloadong na majuluani. Oloadong masuk siya na kanasing. Didok Tuhan Yesus na kaneng dison. Panak pomay. Damang dayna. Biru-biru na songod dia do hita na mangihuto parmahani. Siya dia do hita masuk. Mangihuton hata ni parmahanido, manang mangihuton hata ni Jesus, manang taihuton adong parmahat tanasing. So malah gudang do jolman waeng dang agalali pengaruh manang nadia be, alai dipake do pikiran naga na marmahani bana. Dipake do rohana dinalaho marmahani bana. Hape dirina doi. Dang dipasaha pikiran na dang dipasaha rohana dang dipasaha parngulun na asa di parmahani Tuhani. Ujungna ala pikiran na namarmahani dirina dang tarbahen nibana be dinalaho manopot saluhut na nasinakapan di debata
doho dia kana dumenggani naong pinaradi ni di mata. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Dang napajuluho diri hita, ala hita do di guari biru-biru. So tunggabe di jolo hita, artina jumolo hita mabahen sakap ni rohatta, dang parjolo hita patujolohon sakap ni debata. Apakah kita mendahulukan keinginan kita, atau kita sebagai dialidokna domba yang baik mendahulukan kehendak daripada gembalanya? Tayingot, parmahat dihita Tuhan Yesus Kristus tu. Nasinakapan ni rebata itu natapa tu jolo di bagasan muluta, manang nasinakapan ni roha doho pikirata. Ahamari dok nakingi panako. Ima panako. Ijuluani. Majuluani. Ate. Bolo dihita rasongoni ate bohado hira-hira. Balara bolo dihalak batak napa julu-juluh manang na juluk. Na sungud dia mau. Iya mata pe juluk indah kan. Artina dang ibana napunasa godang isi. Tortorna mangebasi kan. Sapi hebe nguluson. Si polo songoni sipata. Repot doi tanah kome. Laos didok dangadong dalan asing. Dangadong dalan na asing dinalaho bongot hita. Holan ibana do pitui, jala ibana do pitui. Isi nalaho bongot. Tu inganan hasonangani. Tapasahat dirita tu Tuhan Yesus. Tapasahat dirita tu na pinarmahan na. Tapasahat ngulutaw na sa ibana na marmahani nguluta. Naparpudi damang dainang. Didokdo songon gobaran ni barani pahapahanani manang barani biru-birui kuria. Sadado pittura. Ate, sadado pittuna kuria do. Dang gereja, golo gereja dong go pittu sa saping tonga, adong saping na muse. Ngolo adong pittu sa pudi na daong. Alai huria. Ditikina ditardidi mahita, disi mahita bongot. Laos ditiki na marujung ngolu hita, disi mahita museruar anon ditikina. Laho ruar doho laho bongot, laho bongot doho laho ruar. Jesusido pituna. Atong bolo didokdo hita nagabe pamatang ni Kristus huriai. Berarti pamatang ni parmahan do hita. Tayingot damangina. Naking Kristusido Jesusido nagabe parmahan na dinggan. Dungi didok muse hita pamatang ni Kristus. Pamatang ni Kristusi hola sada pituna. Laos hita na targuar pamatang ni Kristus pe iko baheno tado dirita parhitian ni Kristus di bagasa parngulu tahun. Doho do mardida hita bongot akasian nasing tu hita. Buka do pitui denggad do hita dinalaho majakon ganup nasakadongata. Naso bongot do pe. Manang olah dibereng pe hita ngapain sih ngikut mereka? Sotungin enggak? Manang gabiarong na maluas ya ni. Ate. Alai bolo akka parjahati lo maluas ya ni ate. Molo akka ahani sibulisi do lo maluas ya ni. Bang dang inganan ni. Inganan di biru-biru dang inganan di habing. Ate. Inganan ni nasi pangoloi do dihuriai. Dang inganan ni ganup nasa pangalo. Marang na manuda. Mulu habing ringgas do manuda. Ate, alai bulu biru-biru si pangoloi do ibana. Sahak tu na dibuat petu rumah potong pe mangoloi don. Songoni mana pinatuduhon ni si Ishak. Ditiki dipelehon ibana songon na pinangidon ni debatatu si Abraham. Mangoloi do ibana. Mangoloi do ibana. Songoni manian parrohaon ni ganup na sahita. Jala disakapi huriatta. Marhite-hite sakap di debata.
asal lam tu denggan nanian lam tu ulina ganup na sahuriyat taon dada mungkin sonari tahilalahon alai nungata paradin wae ari marsugut dang dito tuhon ari marsugut isa diri be alai ari marsugut ala adong do ari sadarion molos wadong ari sadarion dang adong ari marsugut na pasti bolo songoni ikon adong do persiapat taboha manopot ari marsugut alani record di hita membenahi ganup nasa fasilitas lumobin waeng fasilitas ni gedung sekolah minggu tak nasongod di sakapi hurian dalam arhite-hite pesta las nirohatta di pesta ulup-ulup di bulan Meyon si pangoloi mahita patu pahon nadinggan unang itor hato-hato mula si gereja unang itom maribusi lumobi sektor tahun bolo dihita karinggas dosudi dangadok kita na borak-borak mangalakka totong do tapake sipatu haringgas oni unang sipatu na malas ya te nang paborat tu sipatu mau mangalakka naringan-ringan ipe ate laos unang gabe hato patok pita mula sian bagas joroi nang gabe tormagu hita ate hita do pamatang ni Kristusi molo hita do pamatang ni Kristusi na doho do hita nagabe pitu na doho do hita nagabe parhitian dinalaho pabongoton patupahon ganup nasa nauli doho nadinggan di ganup nasa parngulunon atong damang dainang las dorohani di batamang gorahita gabi biru-biru na nunga di gorahita laos olo dohita marhite-hite padilion na badiyay nga bongot tita tusi ibana do na puna hita hita pe upuna di bata upuna parmahan dadinggani sotung mabiar hita manguruti aka parnguluota ala parmahan na dinggani patupahon na dumenggado diganup nasa aka biru-biruna Tuhan debata nama masu-masu hita martangiang mahita.